Ke Interlocutor Tamo. Amo bai tamu khai ma. He Interlocutor means kaisa borok no kok sanani bagui diary mani. Ayang ni kong no ayang tlangai sanani. Yango tamo sa borok tamo nai. Amo no kok o ayango tuniri nyani. Engke am soja kok busana thanga kai raiba. Pano hini hinmano. Jasamo investigation pano hini hinmano investigation khaye ane borok kok tuninani. Tamo kaham tamo hamya. Borok tamo nai. Borok tamo riman. Hai iraita. Gamono kok sanan bagai kaisa intellectual borok no dawai manita. O jago sobo daja ngakai kok sanani bagai amo sungamsuk 100% amo sure ke saimia tani himle Bubagra bo amsuk declare saya ko haipano sar member songrok te kabangma je dofani hamkrai kai samukhai tongnai borok ni khoktui je khanamani motenga koro IPS anan mistrano riza kahani khanamo bonga kai tabuk notice no bini posting bo Assam ni AIGP of the Sport Department da Assam Police wo tongo mane bo Assam Sport Department wo bo tabu gamo jora semenai beting no haibano Bubagra songrong no je khanamani Delhi ro ko thangjakni khnawo tai bini post rok bo rajang no go Meghalaya ni CM songrok bai photo bujajak te congratulate rok khaijak bo bini Twitter ro ko sungnu go gai amano kok rok saitongi lene borok ayango jehato mo bo sajak ba kok sanani tai 2-3 din poren kok salanye ne gai amo Tiprasa rok na singjak bufuro amo tamo kok ge hanyo nei tamo borok gosino ge Bubagra songmo kaham no saitong na hailang khale borok gosigala gamo jora sinalene ang video am sakha kaham ka khaimiang to khata buktan himlang kongrai ni bagai sorry lumjak tabu kisa kongrai nyongjak lumjak no jajak kai norok subscribe kladi hambai.